Hello, everyone. Welcome to Say It in Spanish. Today, we will learn new Spanish words and phrases. How do you say this phrase in Spanish? You would say, Ten cuidado. Be careful. Ten cuidado. repeat after me now. Ten cuidado. Ten cuidado. How do you say this phrase in Spanish? You would say, Pago en efectivo. I'm paying with cash. Pago en efectivo. repeat after me now. Pago en efectivo. Pago en efectivo. Echa un vistazo. Check it out. Echa un vistazo. Come alimentos sanos. Eat healthy foods. Come alimentos sanos. Tuve un mal día. I had a bad day. Tuve un mal día. ¿Estás seguro? Are you sure? ¿Estás seguro? ¿Seguro? Are you sure? ¿Seguro? Pensar en positivo. Think positive. Pensar en positivo. Piensa en positivo. Think positive. Piensa en positivo. La cosa se pone aún mejor. It gets even better. La cosa se pone aún mejor. Te invito a cenar. I will treat you dinner. Te invito a cenar. Te lo mereces. You deserve it. Te lo mereces. Te mereces lo mejor. You deserve the best. Te mereces lo mejor. Thank you for watching. If you have a Spanish word or phrase you want to learn, write it in the comments section. To learn more Spanish, visit this playlist. Bye. Ciao.